Maqtmq cif-eu tsawqdan aqdawq jaq nae ngawr, aqma maqnoeq cif-eu nuima maqjav nya-aer, jaqlaer maqghof deuq-or aqcawq aqbur-or ir. Ok, lawr la. Aqcir tsargar narhaq ler mawf, daekhanq tsargar narhaq ler mawf nar de. Yawshuif mirnawq nan smq kawv cardav taq ma. Ngaq ardov dzeuq tir aqyawf-euq canr laer urler nae nawmaf FC deuq narhaq ler nya mae de. Aqkaqyaq deuq lawr-aq laq, aqcir tsargar narhaq ler mawf, daekhanq tsargar narhaq ler mawf nar khawf, teugar ngaq ardov dzeuq tir nae cardav taq gar tiq khawr nae hawler nya mae de. Tiqdeuq aqnav teugar li tirtawq teugar poeq nae maqhaw ler nya deuq nar, aqkar sanqbof-anr nae ardov dzeuq tir laer dzeuq tir laer tawrlor bof nar khawf hawler nya mae-a. Mirnawq nan aqyawf jir ni yawshuif smq kawv cardav-euq mae-a. Yawmyaq tiq haw taq-euq paw nga aqyawf nae zanr nga jir ni aernar, FC aqyawf cantae taqbawq jir ni nymq-mr nar, 23 ghaq laer aqyawf tirtav taq-euq nga. Nar ghawqmya maqghae ardov lo la jir tiqkawv cardav laer laeqhmq taq le. Teukawv nar yawqsheu baq oer-awr carnaeq garkawv daekhanq jeq-aer cardav ma de. Aryamq jam nae aqcur cur laer yawqha tiq ghaq taef-aer dzawr nae narhaq ler muiq nya, arnav narhaq ler muiq nya, aqcir tsargar teu nar de. Lawr-aq laq, miqkhof aqmuiq ngeur, miqkhof yawkhof ngeur laer, aqma maqhar aqda da har, yaqguv yaqnur maernmr tsawrcawq, tiq khawf ler yawqha taef-aer dzawr nae narhaq nar, maeqbi dzuq laer dovle nya de. Tsawrtae jeq-anr dirni noeqmuiq ma. พบกันใหม่คลิปหน้า เจอกันใหม่ ขอขอบใจ